เริ่มต้นตั้งแต่พุทธเจ้าของเรานั้น เป็นผู้ที่ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว 2,551 ปีแล้ว ถ้าท่านพูดออกมาแล้ว แต่ยังหอมด้วยพระคุณของท่าน ท่านจะทำนู่น ดังนั้นโบราณอาจารย์เขาจึงใช้ธูปหอมหรือกำยานหอมมาจุดบูชา แสดงว่าพุทธเจ้าหอมด้วยพระคุณ สรุปแล้วมีพระคุณโดยย่อ เป็นการว่ามีความรู้ยิ่งเห็นจริงในจิตใจของเราเอง เริ่มต้นเขาก็ไม่ทราบหรอกว่าพุทธองค์มีพระพักตร์เป็นยังไง รูปร่างยังไง เพราะไม่มีภาพถ่าย นาใจเอื้อใจดีนั้นต้องหน้ายิ้มแย้ม ต้องมีใบหน้าอิ่มเอิบ เขาถึงทำพระพักตร์พุทธรูปนั้นให้เป็นพระพักตร์ของผู้มีความดีงาม พระพักตร์อิ่มเอิบ ไม่มี ไม่มีครับ ไม่มี เราลืมๆ บ้างไหม ผมก็ลืมๆ หรือจะแยก หรือเราจะแยกดี ไม่เป็นไรหรอก มีเจตนาก็ มันแยกเลย ก็พวกเราก็ช่วยกันสวดด้วย ก็ทุกคนได้สุขภาพดีนะ เหมือนเดิม ช่วยกันสวด ก็เพื่อตัวเราด้วย สุขภาพด้วย สวด สวยเปี้ยะเลยใช่ไหมเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์สุภาพรยกไปเป็นหัวหน้าแล้วก็ เอายกไปนานแล้ว ยกเป็นหัวหน้าตั้งนานแล้ว แต่ลูกปูน อ่ะ นี่เขามี พร้อมยังเนี่ย เอาละ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นแหละ นี่แหละนะ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. โอกาสนะครับ เดี๋ยววันนี้เราสวดภาคย่อกันหน่อยนะ ชุมนุมเทวดาพร้อมๆ กันเลย เอาเลยใช่ไหมครับ นิมนต์นะครับ พร้อมกันนะครับ หลวงตานิมนต์ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ āyuvaḍḍhanaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vāyo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Vāyo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Vāyo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Tejo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Āpo ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Paṭhavī ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Ākāsā ca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca buddhaguṇaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca dhammetaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Viññāṇañca saṅghānaṃ arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Dhātuparisuddhānubhāvena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā vimuccanti. Iti uddhamadho tiriyaṃ sabbadhi sabbattatāya sabbāvantaṃ mettākaruṇāmuditāupekkhāsahagatena cetasā catuddisaṃ pharitvā viharati. Sukhaṃ supati, sukhaṃ paṭibujjhati, na pāpakaṃ supinaṃ passati, manussānaṃ piyo hoti, amanussānaṃ piyo hoti, devatā rakkhanti. Nāssa aggi vā visaṃ vā satthaṃ vā kamati, tuvaṭaṃ cittaṃ samādhiyati, mukhavaṇṇo vippasīdati, asammūḷho kālaṃ karoti, uttariṃ appaṭivijjhanto brahmalokūpago hoti. Iti uddhamadho tiriyaṃ averaṃ averā sukhajīvino. Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Arahaṃ buddho itipi so bhagavā namāmihaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaghaṃ. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaghaṃ. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaghaṃ. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaghaṃ. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaghaṃ. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaghaṃ. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaghaṃ. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalaghaṃ. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Dukkhappattā Dukkhā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เอาพร้อมกันเลยนะครับ Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākaṃ ceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Sādhu. โอกาสครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Dvīyate bhante saṅgho jānātu, ayaṃ paṭhamabhāgo, therassa pāṭinātu, avasesā bhāgā amhākaṃ paṭiṇantu, bhikkhū ca sāmaṇerā ca gahaṭṭhā ca yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Sādhu. พร ให้พรก็ฟังธรรมะนิดหน่อยจะ เรียกว่าจะเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าชีวิตนี้เราเหลืออยู่ไม่มาก แล้วก็ไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนของชีวิต มันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทเรื่องของทำบุญทำกุศลไว้ เพื่อเป็นเสบียงที่จะเดินทางในข้างหน้า เพราะว่าเราทุกคนเกิดมาเนี่ย มันมีเกิด ก็แก่ ก็เจ็บ แล้วก็ตาย คนก็ผ่านกันมาพอสมควรแล้ว เหลืออีกด่านสุดท้ายก็คือเจ็บหนักแล้วก็ตาย สังขารก็เสื่อมไปเรื่อย ทั้งสุดท้ายก็เสื่อมสิ้น นั้นสิ่งที่เรามีเวลาทุกวันนี้เท่ากับเขาให้โอกาสเรา ที่จะได้มีโอกาสสร้างบารมี สร้างความดี บารมีก็คือความดีนะ สร้างมากๆ ก็เป็นบารมี เป็นทาน ทำมากๆ ก็เป็นทานบารมี รักษาศีลมากๆ ก็เป็นศีลบารมีนะ ก็ตั้ง 10 อย่าง แล้วแต่ว่าเราค่อยๆ ทำไป สัจจะ พูดมากก็เป็นสัจจะบารมี เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นเสบียง อย่างทานก็ทำให้เราไม่อดอยากข้างหน้า ศีลก็ทำให้เรารักษาตัวเราไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว ตกไปในอบาย ภาวนาก็ทำให้เรามีปัญญา เห็นทุกอย่างตามความจริง ไม่มาหลงโลกอยู่ เห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวใช่ตน เพียงแต่ว่า เรามาอาศัยร่างนี้อยู่ชั่วคราว วันหนึ่งก็ต้องคืนกลับโลกเข้าไป แล้วก็เตือนหมั่นเตือนตัวเองอยู่เสมอนะ ทุกครั้งที่ก่อนนอนก็ระลึกอยู่เรื่อยๆ นะ เกี่ยวกับคำสอนของพระพุทธเจ้า จะได้ไม่ประมาทนะ แล้วก็นั่นแหละคือกำไรชีวิต ถึงละจากโลกนี้ไปแล้ว ก็จะได้มีความสุขในสัมปริยภพนะ เพราะว่าเราทำของเราไว้แล้ว ไม่ต้องรอให้ใครทำให้นะ สุดท้ายก็เตรียมตั้งใจรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.